mulutnya udah nggak mau makan lagi teman-teman. Mungkin mulutnya udah sakit kali ya, dikena kayu. Ya kita lanjut lagi cari lubang lain lagi. Heran gue teman-teman, kok nggak mau makan ya belutnya. Mungkin karena nanti coba kemarau panjang kemarin itu mungkin ya. Dua teman-teman, dikarenakan hujan lebat sekali. Ayo makan teman-teman, monggo dimakan teman-teman, ayo.